Бэрдьиэстээх олохтооҕо Афанасий икки мэндиэмэннээх дьиэтин көҥдөйүн таһаарбыта номнуо балтараа сыл буола охсубут. Ааспыт сылга Афанасий баҕа өттүнэн Украинаҕа ыытыллар анал байыаннай эпэрээссийэ баран, Харьков уобалаһыгар оборуона тутуутугар сылдьан, этэҥҥэ дойдутугар эргиллэн кэлэн, бу күннэргэ сылаас күннэри баттаһа дьиэтин таһыгар гараж туттар. Гарааһы бөһүөлэк биир уһугуттан көтүрэн аҕалыыга, акылаатын түһэриигэ уонна тутууга Украинаҕа бииргэ сулууспалаабыт уолаттара Боотур этэрээттэр кэлэн көмө буоллулар. Балтараа сыл буолла бу дьиэбин туруорбутум, көҥдөйүн. Уонна туохха СВО-ҕа спецоперация бараабытым добровольно. Баран баран икки сырыым буолла, икки сырыыбын баран кэллим. Онтон үһүспүн эмиэ бараары сылдьабын. Онно бу былырыын бииргэ сылдьыбыт уолаттарым, спецоперация сылдьыбыт уолаттарым көмө буола кэлэ сылдьаллар. Аҕыс суол. Якутскайтан, Чурапчыттан уонна комбатым кэлэ сылдьар. Уонна маннааҥы олохтоох горнай уолаттара бааллар. Бэйэм Харьковскай областька Купянскай өттүгэр сытабыт. Уолаттары кытта былырыыҥҥаттан оборона тута сытабыт онно. Быйыл бу Октябрь камионнаах бараары сылдьабыт. Алтынньыга Афанасий салгыы хантараак баттаһан, дойдутун иннигэр сулууспалыы барарга бэлэм сылдьар. Боотурдар бу да сырыыга ыһыллыбакка бииргэ тутуһан сылдьарга эрэллээхпит диэн этэрээт хамандыыра Павел Торговкин этэр. Бэйэ-бэйэбитигэр наар көмөлөһүсүһэбит. Бастаап группа хоруйсабыт, кимиэхэ туох наадатынан бэйэ-бэйэбитин бырахпаппыт. Своих не бросаем диэн лозунгунан сылдьабыт. Ата бу ханнык кэмҥэ бииргэ сулууспалаабытый? Биһи былырыын Күһүҥҥэттэн сылдьыбыппыт. Оттон мин араанньа буоламмын кэлэн хаалбытым. Билин төптөрү бу акылаат түспүтүн гына төптөрү хомуйуохтаахпыт. Та сыалбыт сорукпут оннук. Бу Афанасий барыар дылыттан бу грант ылбыта, аны бу дьиэтин бүтэрэн маан барыахтаах сулууспалыы дальше. Эмиэ баҕа санаабыт курдук биир этэрээккэ бары бииргэ сылдьыахпытын баҕарабыттан тиийэммит. Гараас тутуута нэдиэлэттэн эрэ ордук кэм иһигэр улахана бүттэ. Билигин сыыйа гаас киллэриитэ былааннанар. Афанасий уһаайбатын кэрэ сирдээх ПМК түөлбэтигэр ылан дьиэтин туттубут. Манна көрөргү курдук аҕыс да аҕыстаах икки боксалаах гараж көҥдөйө турда. Оттон биһиги дойдутугар бэриниилээх саха уолугар этэҥҥэ сылдьыыны эрэ баҕар хаалабыт. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.